2 bersama JRC Jago Red. Yuk, aman, terus maju mas, terus maju. Iya, bisa maju dulu. Sambil juga kita menikmati profil dari sawah yang menghijau dan bukit yang berdiri anggun, terbentanglah sebuah desa yang menyimpan sejuta kisah. Desa Ngembang. Desa ini terletak di wilayah Kecamatan Wajah, Kabupaten Malang. Sebuah desa yang tumbuh karena semangat gotong royong. Masyarakat Desa Ngembang, khususnya warga RT 22 dan RT 23, hidup berdampingan dengan kekayaan alam yang melimpah. Mayoritas warga berprofesi sebagai petani, peternak sapi perah, dan juga penghasil bibit sayur mayur. Semua dilakukan dengan kerja keras dan ketulusan hati. Dari semangat inilah lahir sebuah usaha lokal bernama Jago Red Chili atau disingkat JRC. Berlokasi di RT 22 dan RT 23, JRC tumbuh dari nol hingga menjadi penyedia cabai dan sayur mayur yang menjadi jembatan antara petani lokal dan pasar nasional. Kami bermitra langsung dengan petani sekitar untuk memastikan bahwa setiap produk yang kami kirim selalu segar, berkualitas, dan tepat waktu. Tak hanya cabai, JRC juga menghadirkan jeruk berkualitas terbaik yang telah dipercaya oleh banyak distributor dan konsumen.